Mba'eichajoitéva hína che pehẽnguekuéra peime porãmba ndéve. Ko'ápe como cada día jaheháicha ñaime jeýma ñañamindu'umi hag̃ua oñondivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ñakontinuamiéta la historia de del fariseo Simón oinvitáva guare la Jesúspe la hóga. Ha ko San Lucas capítulo 7 los versículos 39 al 40-pe okontinuamie ha omombe'u ñandéve péicha. Pe fariseo ojerure va'ekue Jesúspe oho hag̃ua okaru. Ohechávo upéva, mba'e la ha'e ohecháva? La pe kuña ombojepyhéi la hesaýpe ha omokã la iñakãranguépe la Jesúspe. He'i ko'ápe, Ha'e ohechávo upéva he'i ijupe, Ko kuimba'e maranduhárarõ, ha'e oiméramo la proféta añetete, ohechakuaáta mba'eichagua kuña reko vaípa hína pe opokóva hese. Upépe Jesús he'i pe fariséope, Simón, areko peteĩ mba'e ha'eséva ndéve. Pe fariséo he'i Jesúspe, Ere katu chéve mbo'ehára. Ko'ápe ojepy'apy Simón. He'i mba'éicha piko la maestro ko tapicha hekopotĩetéva, ko santo de Dios, opermitíta ko kuña pekadóra opoko hese. Ombojepyhéi chupe hesaýpe, omokã chupe la ipy iñakãranguépe. Ko aimévo la proféta añetete, la maranduhára añetetéramo oikuaáta katuete. Ha Jesús oikuaapa hína la ojehúva pe kuñáme ha ojehúva la Simón korasõme, he'i Simónpe, Simón, areko peteĩ mba'e ha'esemíva ndéve. Ajépango iñimportantete la actitud de Jesús. Ha'e con toda cortesía, con toda amabilidad Norreprendéi Simónpe, pórke Jesús oikuaapaite la Simón rekove, oikuaapa avei pe kuña rekovaiha. Ha'e peteĩ kuña oikóva ovende la hete ikatu hag̃uáicha osovrevivi. Péro ko'ág̃a ha'e con múcho amór ogueru pe perfúme ha ojokáta hína péa ha ombojepyhéita ha'e Jesúspe hína upévape avei omohyakuã asýta. Ha ko'ág̃a Jesús he'i chupe, Ikatu piko ha'emi ndéve peteĩ mba'e? Ha pe peteĩ mba'e he'íta hína Simón el fariséope Jesús, upéva iñomongetamiéta ko'ẽramo. Ñandékena che angirũ anítei jakyhyje ñande rekove vai, ñande rekove ky'áramo ñañemboja hag̃ua la Jesús rendápe. Pe ñaimehaichaiténte ko kuñakaraimi heko vai oho haguéicha la Jesús rendápe, upeichaite ñande ave jahakuaa ha ñañesũ henondépe ha jajerure chupe. Ha'e tomopotĩ la ñande rekove, ha pe omopotĩ ñande rekove ñande japytáta la py'aguapy ha py'arorýpe. Ñañeha'ãkena ñañembojami la Jesús rendápe, te ñeñandu vaimi jepe hína, upeichaite ñañemboja hendápe ha'e nañanderrechasamo'ãi asy. Jaháke hendápe ikatu hag̃uáicha jaiko py'arorýpe ha py'aguapýpe. Ñandejára tanderovasa ko'ág̃a. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.